Naša ďalšia súťažiaca, 19-ročná Denisa Čmeláková, prišla na casting z Košíc z Bažantej ulice číslo popisné 28/1, poštovné smerovacie číslo 04001. Denisa okrem spevu rada tancuje, žehlí, varí i vyšíva. Jej šťastné číslo je 58 a včera povečerala halušky s brinzou po záruke, po ktorej presedela celú noc na záchode. Ty si skončil? Áno. To bolo tak dlhé, že mi skoro vybehla hlisa z ryti. Tak se nám představ, Denisa. Tak já jsem Denisa Čmeláková, jsem z Košic. To už poznáme, to už jsme počuli. Zpěvaj. Hrál na trubku tu-tu-rup-tup, hrál na trubku rád, fúkal na pohreboch, trúbil na svatbách. V tom meste ho každý... No, stop, stop, vidím, že si nervózna. Počkaj, já ti pomůžem. Mně se líbilo. Dnes na tú trúbku sa dá prach, on je vo večných perinách. V jesennom vetre znie tiché trúbenie. Tak to je šo? To je nážez! V tej trúbke ostáje hodu, je tam s ním pár zdochnutých húb. Niečo sa necíti. Jo? Zabila si. Tak tohle! Tohle ďalšou! Takhle jsem se v životě ještě nepomohl, ale hodně tady poděkuji Kake. Ta ti ale hodně pomohla. Ano, ano, já a moje hemeroidy pomůžeme vždy každému. Prostě máme taký dar, aby jsme lidi odnervoznili. Já jsem taky nervózní. Ano, no pojď sem. Jako já musím říct za sebe, že to bylo jako úplně, že jak jste si mi nejednala a pak jsem se nejednou jak holu na nádrží, já si hovorím, že odkud ne, ale že už to peče a tak jsem nevěděl, že co, ale mi pak dala cíka a tak jsem si jako, že já jsem se rád, jsem si pomínala, tak se, no, že, no. Gratulujem! Za celých 14 rokov, čo toto robím, som ešte nikdy nezažil niekoho, kto takto spieva. Ďakujem. Tvoj spiev je katastrofa. Čistá. A mňa to vlastne strašne pobavilo. Ty si katastrofická speváčka. Ty nepatríš do Shooter Star. Ty patríš na najväčšie javiská na svete. Pretože celý svet musí vidieť, ako nevieš spievať. Tak teraz ma chválite, alebo ma kritizujete, alebo... Chválim! Si katastrofa. Ďakujem. No, ideme hlasovať. Malej úprd? Za mne rozhodne áno. Kaká? Pre mňa sa jednoznačne tento výkon zapíše do môjho anála. Takže na 168% áno. Krista Bendoval? Za mňa ako chcem, a pak sa na to vlák sa strýdol jednou. A tak to... Bolo to najhoršie vystúpenie v Shooter Star. Takže za mňa áno. A 4-krát áno. Postupuješ, Denisa. Gratuluji, girl. What's up? Use yourself and, yeah, calm. Hele, a odkud žije ta micina? Z východu. Z Košec. A to jsem slyšel, že tam není nic.